ni ngwipyaw ai nhtoi rai u ga law. Myitkyina ginwang kaw na dai daw shangai dat ai, kam ai ginwang, ginwang nnan hkalum ai lamang ni hpe tang madun sa wa na re. Kam ai ginwang gaw buga 13 hte ginhpawn gaw de da ai ginwang rai nna, lai wa sai 2023 ning March ta hta galaw ai 50 lang na Myitkyina ginwang hpung shawa zuphpawng hta kam ai ginwang ngu nna shangai dai daw ya dat sai. Kam ai ginwang kata nga buga ni gaw, Su Zup buga, Wara Zup buga, Nawng Mi buga, Sutring Manpang buga, Jumbang Etin buga, Hkum Seyang buga, Lawa Tsanlun buga, Nazat buga, Kam ai buga, Kawngra buga, Lainawng buga, Manden buga, Gauri buga ni rai nna, ginwang rung wang gaw Hkum Seyang buga Lawa mare hta rai nga ai. 2023 ning kaw na gawde hpang ai kam ai ginwang hta karum shingtau la na dap komiti 14 rai nna, ginwang ningbaw Reverend Lamai Latawng, Sadu Zup buga, ningtau ningbaw Reverend Lashi Brang Awng, Kam ai mare buga, amu madu Reverend Maran Seng Awng, Kawngra buga, ningtau amu madu Reverend Lasham Latawng, Dumbang Etin buga, nomination hpa-awn, Hpungtau Lahpai Hkam Ai, Kam ai mare buga, kunhting Sya Num Lahkam Jahtoi, Lawa Tsanlun buga, jahpan jep hpa-awn, Reverend Laban Gumhpan Du, Sadu Zup buga, Hkristan hpaji hta hpa-awn, Sya Num Nsen Htoi Ra, Nawng Mi buga, kabu gara shiga hte sasana magam dap hpa-awn, Reverend Lashi Jai Wa Brang Nan, Sutring Manpang buga, la komiti hpa-awn, Sara Nhkum Awng San, Jumbang Etin buga, num komiti hpa-awn, Sara Num Dagawng Kai Ling, Kawngra buga, ramma komiti hpa-awn, Sara Lamai Brang Di, Nazat buga, music komiti hpa-awn, Sara Pang Hkan Brang Mai, Jumbang Etin buga, bawngring dap hpa-awn, Sara Lamai Naw San, Lainawng buga, sara komiti hpa-awn, Reverend Sumlut Naw Htoi, Lawa Tsanlun buga, laili laika hte labau hpa-awn, Sara Num Lahpai Ja Bawk, Gauri buga, muna kyik hkai hpa-awn, Reverend Maran Sin Ram, Kawngra buga, shamai shatsai hpa-awn, Sara Num Ying Sung Hkawn Hpang, Kam ai mare buga, ningbaw ningla shalat hpa-awn, Reverend Hpau Jung Naw Mai, Kam ai mare buga ni rai ma ai. Kam ai ginwang ngu ai hpe shangai dai daw sa wa ai a labau kadun mi naw tsun ya rit. Kam ai ginwang ngu ai shangai dai daw sa wa lam gaw, anhte Myitkyina ginwang hta buga hpung 73 nga kaw nna, buga hpung 13 gumhpawn nna, kam ai ginwang ngu ai byin tai sa wa lu na matu, ginwang de hkang hpyi ai hte maren ginwang EC kaw na mung commission ni hpaw nna, commission kaw na mung lang hte lang sa du nna, kasa de tang rai nna, kasa kaw na mung galaw ra, shajin ra lam ni hpe, matsun ra lam ni hpe yawng galaw ngut nna, 50 lang na Myitkyina ginwang a hpung shawa zuphpawng hta, hpung shawa ni yawng hkra myit hkrum shaman ga hte rai nna, kam ai ginwang ngu ai nnan hpe hpaw dat ga ai re. Myitkyina ginwang hpung masha ni a gawng malai, kam ai ginwang nnan hpe htet shana shatsam mayu ai num htet ga ni nga yang, naw tsun dan ya rit. Chyeju kaba sai, anhte Myitkyina ginwang hta ya, buga hpung 60 nga hpung masha yawng hkra gawng malai, kam ai ginwang nnan hpe htet tsun shatsam mayu ai lam gaw, dai ni Karai Kasang a chyeju san san hte ginwang ngu ai nnan langai hpe hpaw ninghtan la lu sai hte maren, ginwang kata hta buga hpung 13 nga ai, buga hpung shagu hpe, hpung masha hpung gun dinghku shagu hpe hkalup makam hte hkrak Karai Kasang a mungga hta lam shagu hta galu kaba rawt jat hkra woi awn sa wa lu ai ginwang langai byin tai hkra shakut shaja sa wa u, matut nna, Karai Kasang a sasana magam bungli lam hta mung grau nna shakut shaja let, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai ginwang langai byin tai hkra mung shakut shaja sa wa na matu shatsam mayu ai. Dai ni anhte KBC ginjaw a kamhpa ging ai, dai ni amyu sha yawng kamhpa ging ai ginwang langai byin tai sa wa hkra mung shakut shaja sa wa u law ngu, matut na Kamai ginwang hpe Karai Kasang bau sit nna, Karai Kasang shaman chyeju hte hpring tsup ai ginwang nnan langai byin tai sa wa u ga ngu, shaman ga hpe tsun let hpungdim tawn mayu hku re. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Ginwang langai tsap wa na matu, gara hku myit hkrum wa ai kun? Chyeju kaba sai, ya anhte Kamai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw ngu hpe e, lai wa sai 20 ning ram ten kaw na, anhte ndai ginwang langai byin wa na matu hkyen nga ga hku re ai. Kaji kawa ni grai shakut wa ai. Rai timung, ndai 2017 kaw na gaw, ginwang shabyin shatai komiti hpaw nna, ya anhte buga 13 kaw na kanu kawa ni yawng hte myit mang shabawn let, anhte kanu rai nga Myitkyina Ginwang Hkalup Hpung ginjaw a 50 lang na hpung shawa jahpawng kaw e, anhte hpe dai daw ya ai. Shawng daw kaw gaw, ginwang kaw na commission ni anhte kaw sa hpaji jaw rai nna, ndai hku myit mang hkrum let chyawm galaw wa ga re law. Kamai ginwang ngu na shamying byin ai lam ni hpe ma naw tsun dan ya rit. Mai sa, ya anhte Kamai ginwang gaw, ndai Kamai rap hte Lidu rap lahkawng pawng run da hku re ai. Ndai kaw e, anhte yawng hte myit mang shabawn nna, mying hpe chyawm tsun ga ai. Shaloi gaw, anhte gaw Kamai ginwang ngu ga, ngu ai. Dai kaw e, anhte Myen ni a up hkang ai hku rai timung, anhte Hpakan myu ne Kamai myu e, dai hpe la ai majaw gaw, mat pung tin mung anhte yawng gaw, dai tip myin zawng ka ma na ra nga ai. Dai majaw gaw, anhte Kamai ginwang ngu ga, ngu na yawng myit hkrum let shamying ga ai re law. KBC hte mahkri shawn nga ai ginwang 19 hpe Kamai ginwang hte seng nna tsun htet shana mayu ai lam ni nga yang, naw tsun dan ya rit. Chyeju grai kaba sai, ya dai ni anhte KBC kaw ginwang 19 nga ga ai. Ya anhte ginwang hkalum ai hte e, ginwang ningnan hkalum ai hte, Kamai ginwang rung dingshawn shang ai magam bungli kaw e, anhte sa du shang lawm nga sai, KBC a ningtau ningbaw, ningtau amu madu hte e, aya anhte kanu rai nga ai, Myitkyina ginwang ginjaw kaw na ningbaw amu madu dap komiti ni sa du ai hku re ai. Ndai kaw e, ya anhte ginwang 19 yawng hpe gaw, lanam ndam nta ten ma du sai, aten ma loi kadun mat ai majaw yawng hpe n lu saw shaga timung, anhte KBC online media hku na ma shana shangun ai hte e, Uru Sengmaw ginwang ginjaw hte Htingnai ginwang ginjaw, ndai ni hpe gaw anhte ading tawk saw shaga, ni nawn ai rai majaw saw shaga ai. Ngam ai ginwang ni hpe gaw anhte n lu shaga dat ai lam rai ga ai, dai gaw anhte gawng kya lam mung rai sai. Rai timung, ya dai ni anhte Kamai ginwang ningnan naw rai ga ai majaw gaw, ra shagu, lam shagu hta e, wenyi lam hku mung, bawng ring lam hku rai timung, hpaji lam, lam shagu hku na anhte hpe e naw hpaji jaw, pawn ba, madi shadaw karum marit ngu na dai hpe tsun shana mayu hku re law, chyeju kaba ai. Chyeju kaba sai. Kamai ginwang hkalum ai akyu hpyi hpawng lamang hpe 2023 ning, May shata 31 ya shani, Lawa mare Hkum Se Yang buga hta galaw rai nna, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC kaw na mung, ginwang nnan, Kamai ginwang hpe hkrung ai Karai mungga hte hkaju, htawn tsun, tsatsam, n-gun wa jaw sai. 1910 shaning kaw na, hpaw ninghtan hpang ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC mung, ya ten hta ginwang 19 hte mahkri shawn nga ai rai nna, 2023 ning hta Myitkyina ginwang kaw na dai daw masat dat sai, ginwang nnan Kamai ginwang hpe du wa na ten hta masat shagrin la na lam chye lu ga ai. Dai majaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw mung, ginwang 20 ngu ai hte mahkri shawn ai KBC ginjaw rai wa na saga ai law. Tang madun ya ai, Ngai Shayi Sha gaw, Kamai ginwang, Nazet buga na, lap mai hkawn san rai nngai, yu madat n-gun jaw la sai, yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Lidu lam ntsa hta mung rai, Hkristu hta anhte yawng gaw, myit mang hkrum let sha shawng de sa, hpung shawa n-gun atsam hte rau, ginwang hpe gaw de. Hpung shawa n-gun atsam hte rau, ginwang